Buddugoliaeth cyntaf i'r ail dîm, ti'n datblygu Port y 4-1 yn erbyn Llanrwst. Haydn Jones, sut ti'n edrych yn ôl ar y 90 munud positif yna? Ia, mae'n wych i gael yr buddugoliaeth mwyn codi hyder yr hogia. Ond pwysicach na hynny, oedd o'n gret cael chwaraewyr profiadol o'r tîm gyntaf i ddod i fewn i chwarae ac integreiddio hefo'r hogia eraill tîm datblygu. Mae'n holl bwysig bod hynna'n digwydd o fewn y clwb. So mae'n rili dda ac yn bositif iddyn nhw gallu dysgu o'r profiad mae'r hogia tîm gyntaf yn dŵad i fewn i'r garfan felly de. Mae hynna'n bwysig ac o'n edrych hynny fod y criw ifanc wedi jeli efo'r tîm cyntaf fyd ac nad un clwb oedd Port heno ar y cae yna. Ia, dyna sy'n bwysig, dwi'n meddwl, ydy bod y negas yn mynd allan. Oedd o'n gret gweld hogia da ni'n adnabod fel dyfodol yr clwb yn gallu cael y profiad o chwarae. Wrth gwrs, mae'n gwych i cael sac yn ôl i fewn yn chwarae hefo ni. Mae o wedi dod trwy'n system ni. Da ni eisiau gweld mwy o hogia yn dod trwy'r system. Felly mae mwy da ni'n gallu integreiddio trwy hyfforddi neu trwy chwarae gemau fel hyn. Mae'n jyst yn bositif i'r clwb felly. Os afon nhw'n pêl-droed yn uchel hefyd ar y cae heno? Yndi, mae gennym ni dîm newydd a lot o hogia ddim wedi chwarae gemau cystadleuol really, dros y tymor neu ddwy dwytha yma. So mae lot o dysgu yn mynd ymlaen felly, a dyna pam mae canlyniadau wedi bod yn reit heriol i fod yn onast fel hyfforddwr. Mae rai ni gario ymlaen i drio sticio i'r cynllun ac datblygu'r hogia yma. So felly ia, mae o'n tymor hir o beth, ond ia. Edrych yn ôl, mae'n 2 wythnos galad iawn o 3 colled efo sgôr fawr cricet i ddweud gwir. So i gael dod yma yn erbyn tîm Llanrwst sydd yn profiadol o edrych arno nhw i sgwar y 4 yn symud ymlaen yn eisiau. Mae'r gynghrair yn un gystadleuol ofnadwy hefo tîmau technegol iawn ac oedd Llanrwst wedi ma'n dangos lot o techneg da yn ei chwarae. So mae o'n mynd i fod yn anodd, mae'n siŵr gawn ni fwy o ganlyniadau heriol dros y misoedd nesaf yma. Ond cyn bellad bod ni'n gweld datblygiad a da ni'n gweld elfennau positif o fewn y gêm, da ni fel hyfforddwyr yn hapus efo hynny felly. Ond ia, wrth gwrs, dwi'n dderbyniol colli'n drwm, ond pa mae rhywun yn cael gemau fel un fel heddiw yma, mae rai ni codi calon a mae rai ni ddysgu wrth symud ymlaen felly de. Sicr, da ni'n codi calon heno. Diolch i dyn nhw'n ddod allan ar ôl y gêm. Diolch yn fawr. Diolch Dylan, diolch.